Assam along SEBA asatlang angthek paklang pontanglo. Boksong Large Size Multipurpose Cooperative Society Limited asahem kimi kangpupon. Meghalaya ahoi kedo arat atum pen West Karbi Anglong Deputy Commissioner Conference Hall along pherangke amei kangni. Aphrangsi kadokave kachinghon KAT News kelang arat don aphan tame kardom pajir-iklo. Tangte pini abirta angton pen arju-ik tha. Assam along pini SEBA asatlang angthek kapaklang pen Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong along satlang ke-undun aphai angton abirta pherangke pen birta nangpale. Assam along ingdeng kep asatlang ketokdun atum kadokave 4,15,323 abangphu abangphi atum ketokdun angbong pen satlang ke-un aphai 3,01,880 atum chepa-undun rinti. SEBA asatlang ke-un a-percentage lake 72.69. Karbi Anglong pen kep angdeng asatlang ketokdun atum kadokave pen bang 10,126 atum tokdun. First Division along 1813, Second Division along 4084 lapen Third Division along 1745 pangrumpet pen 7642 abangphu abangphi atum satlang ketok chepa-undun. Satlang ke-un a-percentage lake 75.57. Lasonsi West Karbi Anglong along kadokave 4989 abangphu abangphi atum satlang tokdun pen First Division along 792, Second Division along 1675, lapen Third Division along 905, pangrumpet satlang ke-undun aphai 3309 atum chepa-undunsi satlang ke-un a-percentage lake 66.33 pusi birta repdunlo. Boksong Large Size Multipurpose Cooperative Society Limited, Boksong along kedo asahem kimi pini Karbi Anglong Autonomous Council EM in charge Cooperative Kangbura Killing arideng pen kangpupon abirta pherangke Jason Enghi pen nangpale. Boksong Large Size Multipurpose Cooperative Society Limited asahem kimi kangpupon along lakhai isi Duar Amla MAC constituency mate Karbi Anglong Autonomous Council EM in charge Soil Conservation and Industry and Commerce Prabhat Chandra Taro, Boksong LAMPS Secretary Kharga Rongpi, Boksong LAMPS Chairman Bihu Singh Teron anparta Boksong cheroktok arat atum chetongdun pen sai hem kimi kangpu along ardi pidun. Labangso LAMPS asai hem pen ongdung NFSCI scheme pen kepipon asang keboidet arat atum ale longdunpo pusi kangpupon amei along aluhi sarpo pen jaipon. Pini abangke apor kimi arni lo, Boksong Cooperative LAMPS Society aphrang ke Boksong Bojar adung chekoinot si dolo. Hadak abangke kaprek, mane, Children Park osomar kejui adim ta kenangsot non adin ke pusi kadokave chekroi sar pen ma hadak ke Children Park kekimji pu chesik si ladak abang Cooperative LAMPS Society pen kenam adim aklong kedung do. Daksi LAMPS abang nangsiplo. Pen penang an aningkan aphrang pen sami la Cooperative LAMPS Society department pen sami dak godown nang sanction lo. Godown tang-er pi pini abangke ako angsong office building pulo. Office building abangke ilitum EM akehai, Killing akehai si vangsi nangpulo. Ning arong lo nelitum ta. Lasi mo aphrang dak kedorde, kepleng ple ason dolang pusi dak LAMPS atum pachini ponlo. Lake neli pen chenglok department EM akehai kado nelitum chiturap pensi dak kedorde kenangsot ahormu an ke nelitum kepleng pon. Meghalaya ahoi kedo arat atum pen West Karbi Anglong Deputy Commissioner Conference Hall along pherangke amei kapadopon abirta nelitum apherangke Hundor Kro pen nangpale. Tangte alanglitum pen kaningjepon alamthe arjupon ik sinang. Illegal land encroachment aputhak lapu helo. Aphrangsi itum ke Karbi Anglong kechipu ke Saisama pulo. Saisama pu pen ako vangthuchetlo Umchang Air pulo. Umchang Air pen ako vangthuchetlo, Am-i along lo. Lapen son thaksi Am-i pen latum dak anchot kalilang. Latum nangvangbom, vangbom, vangbomsi isi aphrang phrang ave ave atum kethan tekang do, isi dak Khatvi pu do. Labangso adim along ansi latum nangpali seneng ha. Lasi ilitum Karbi pen hajong neli pulo, pu chechak phronglo tangte ilitum alongle abangke kaluksan thedunglo. Lasi la non adihu abangke Karbi Anglong Autonomous Council pen sitame nangkelang pameji aphan nelitum arnisi tarik 13 dak Arboretum Hall along ta nelitum ahoi dui pen ningje nelitum itum Karbi Anglong Autonomous Council aphanta ilitum kachinghon Doctor Tuliram sir aphanta choningri-iklo. La ahoi dui alam abangke longle phelang alam abangke nang arjap pan pame nangji sir pulo, lapen lahaihui keton kelang mukha ta nanglang pame nangji pu ta nelitum ahin pen ta ahoi arat pen ta chetong longlo. Pido mane nelitum ha 2004 pen ta doponbomlo, lapen penang 2023 anlo. Lasi Peace Committee along abangke nelitum lasonlo, chebohong acharvo chengchek abangke ilitum along ke keluksan do. Chomang jati punon itum Karbi jati ta itum jati so ason penang. Lasi kachebohong acharvo abangke nelitum ke kunudin pen ta Karbi Anglong mate ahoi arat kedo arat atum ke paphrang phrepin lang. Lasi non lethot sitame chiklo jon ra ni throksi dotanglo. Lasi la ni throksi la angbong pen isi munsam kedoji aphan nelitum la both side, itum apnara korte atum pen Khanduli lapen nelitum lapu la Ami Langkeroi Tadolangso agaonbura atum pen nelitum non kachingvai ponji aphan chesik pon-iklo. Kachesik abangke nelitum do-iklo ladak, amat non abangke angton abangke than thedetpo muthe seta nelitum kachesik pon ateng pen alanglitum jongsi, pnara korte atum jongsi agree nangkroidun pulo tangte lake chok-ikji, bonta alanglitum la nelitum kachesik pontang son nerkep do, the non neli than thelo. Son nerkep do, labangso ateng pen alanglitum nangchekroiji ma chekroidunde ma. Jongsi nangchekroidunde pute lake lapusi dobompo. Jongsi nangchekroidun pute lake penap angbong si lake chedam chevang ta munsam dokokpo. Abang, isi ke kangbura pupo kevangji kadokave, anke kopulo chingki thekpo. Lahelo pen Karbi Anglong. Jasemet Ami area aphanta netum area puko. Lata isi ke manghumi medu. Koson pen lone. Lasi longle nangcherai tha abangke kom nangpo, lapen chodor le lang pute chehang na. Nangtum ta inglong aso, netum ta inglong aso. Athe khei atum ke nahok ta kedo adim nangkok-i. Seta political boundary abangke itum interpret un-e. Ja non ke political area ta interpret ason mandelo. Dak anta Meghalaya, dak ta Meghalaya pu ke lahui ke kali. Lasi alanglitum lahui kamatha tap ke, ba latum kipu an ke neli ke kaningjoino lapen neli as, nelitum ahin pen ke chedon un-e. Kedamtang Aru niphai 19 ajo, jirlo apor porphai 3 apor malom Sengphangcho achor Sangpi Kajir Ronghangpi hem pen kajui amat non anta hem kachevangve abirta nangle. Jirikindeng Rongthe-ang arong amekar Sengphangcho achor Sangpi Kajir Ronghangpi komatne abangphu pangthek thekthe amonit along kadunji pusi ahem asor Phangcho asangho pen chethanpon. Chethan dam-e Sangpi Kajir Ronghangpi ke asomar bangpho anparta asu anta kedo abangpi iklo pusi chethan. Sosi asomar adung ke asarpi mate apei aphan kachiri long. Lasi theklong abang aning sitame la kipi mobile number 8474861107 along birta nangkipi vekji aphansi ahem asor Sengphangcho ahin pen kachiningri pado. Tangte pini abirta abang lapu-ansi kangton-iklo.